Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gurbetçilere uyarı: Türkiye'de araç kullanırken bu hatalar cezaya yol açabilir. Bugünkü haber başlığımız böyle. Müsaade ederseniz size arka ekrana değerli izleyiciler, Sıla yolda çektiğim videolardan o görüntülerle beraber bu haberi size iletmek istiyorum. Habere başlamadan biraz evvel dediğim gibi Sıla yolu yaklaşıyor. İnşallah bütün belgelerinizi, her şeyinizi kontrol etmişsinizdir. Arabanın bakımını yapmışsınızdır. Yağsını, suyunu, tekerleğini gibi bakımları yaptırmışsınızdır. Yollarda mağdur kalmazsınız. Sınırlarda mağdur kalmazsınız. Yağ gibi gider, yağ gibi geri gelirsiniz. Arabayla Türkiye'ye giden gurbetçiler kurallara uymazsa para cezası ya da aracın geri gönderilmesi riskiyle karşılaşabilir. Birkaç dakikanızı alacağım değerli izleyiciler. Bakın, birkaç dakika, birkaç nokta var mühim olan, onları dikkate almanız lazım. Yoksa Türkiye'de mağdur kalabilirsiniz, ceza ödeyebilirsiniz. Tatilde araba ile Türkiye'ye gitmek birçok gurbetçimiz için cazip olsa da bu kurallara uyulmadığı takdirde para cezası veya aracın sınır dışı edilmesiyle karşılaşabiliyor. Gurbetçilerimizden bazıları kendi araçlarıyla, bazıları ise vekaletle aldıkları araçlarla memleketlerine gidiyor. Ancak Türkiye'de yabancı plakalı araçlar için geçerli kurallar konusunda halen bilgi karışıklığı yaşanmaya devam ediyor. Doğru. Neden? Yorumlarda fark ettim değerli izleyiciler. Yorumlarda fark ettim. Öyle bir sorular geliyor ki onun için rica edeceğim. Bu videoyu da siz de medyada paylaşırsanız daha da fazla kendi sesimizi duydurmuş oluruz ve bu bilgileri de bütün inşallah Türkiye'ye gidecek gurbetçilere de duyurmuş oluruz. Özellikle yaz tatilini yurtta geçiren gurbetçilerimizin bazı durumlarda ceza alabileceğini bilmesi gerekiyor. Ticaret Bakanlığı Gümrükler Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre şu durumlarda yabancı plakalı araçlara ceza kesiliyor. Nokta 1. Türkiye'ye getirilen taşıtların getiriliş amacı dışında kullanılması, bir başkasına kiralanması, ödünç verilmesi, başka bir şahsa izinsiz devredilmesi veya satılması. Nokta 2. Aracın hak sahibi olmayan, yani araç hak sahibinin yurt dışında yerleşik eşi, anne ve babası ve çocukları dışındaki kişilerce kullanılması. Bu noktaya haberin sonunda tekrar geleceğim. Bunu tekrar dile getireceğim ve detaylı olarak size izah edeceğim değerli izleyiciler. Taşıtla birlikte giren ve belgelerinde kayıtlı olan parçalarının gümrük idaresinden izin alınmaksızın değiştirilmesi. Çok mühim bir nokta. Çok büyük bir nokta değerli izleyiciler. Buna da sonunda bakacağız. Bir arkadaşımın başına geldi ve gümrükte çok büyük bir sorun yaşadı bu konu için. Yurtta kalma süresinin bitimini takip eden, ilk 3 ay içerisinde aracın yurt dışına çıkarılmaması veya bu sürede herhangi bir gümrük idaresine teslim edilmemesi. Gümrükte size soruyorlar ne kadar kalacağınız. Emekliler tabii ki daha fazla kalabilir ama emekli olduğunu ispat etmesi lazım. Emekli ve aracı tabii ki daha fazla kalabilir. Emekli kendi süresiz kalabilir ama burada araçtan konuşuyoruz. Türkiye'ye birden fazla pasaport veya kimlikle giriş yapıldığı bilgisini gümrük idaresine vermeksizin yurt dışı yerleşiklik şartını sağlıyormuş gibi işlem yaptırılması. Araç yurt dışı edilir ve para cezası kesilir. Yabancı plakalı taşıtlar ile ilgili olarak belirtilen durumların tespiti halinde 4458 sayılı Gümrük Kanunu'nun 238. maddesi uyarınca gümrük vergileri tutarının 1/4 oranında para cezası uygulanmakta ve taşıt gümrük idaresince teslim alınarak yurt dışı edilmekte. İnşallah burasını doğru anladınız. Aracının değerinin 1/4'ini, aracınız yani 100.000 euro değer varsa 25.000 euro ceza ödüyorsunuz. Aman aman dikkat diyorum. Değerli izleyiciler, gurbetçiler lütfen yani mağdur kalmayın. Büyük miktar bir para. 25.000 euro biliyorum. Çok gurbetçiler çok pahalı süper arabalarla Türkiye'ye gidiyorlar.
Taşıtların yurtta kalma süresinin bitimini takip eden 1, 2 ve 3 aylık süre içerisinde yurt dışı edilmesi durumunda 2025 yılı için kesilen ceza miktarı. 1 ay için 2382 TL, 2 ay için 4764 TL, 3 ay için 7146 TL. Taahhütname. Bunun yanı sıra taşıtlarını gümrüğün denetimine bırakmadan veya taahhütname ile gümrük idaresinden izin almadan yurt dışına çıkan ve haklı bir sebep sunamayan kişilere tespit tarihine kadar yapılan tüm çıkışlar için bir defalık olarak 2025 yılı için 9.528 TL para cezası uygulanıyor. Değerli izleyiciler, bu parayı hiç ödemenize gerek yok. 9.528 TL. Diyelim ki başınıza bir şey geldi, Türkiye'desiniz. Uçakla Avrupa'ya dönmeniz lazım. Stuttgart, Münih, Hollanda, Belçika artık fark etmez. Gümrükte taahhütname verin. Havaalanı gümrüğünde de olabilir bu. Her gümrükte olabilir. Gümrükte taahhütname verin. Benim arabam filanca yerde kilitli ve kimse kullanmayacak diye imza atmanız lazım. Adresi vermeniz lazım. Kontrol edebilirler. Şimdi teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Geri dönüyorum. Bakın, aracın hak sahibi olmayan, yani araç hak sahibinin yurt dışında yerleşik eşi, anne, babası ve çocukları dışında kişilerce kullanılması yasaktır. Ne demek oluyor bu? Şimdi siz Almanya'dan Türkiye'ye gittiniz aracınızla. Aileniz kullanabilir. Anneniz, babanız, abiniz, kardeşiniz, ablanız, bunlar kullanabilir. Siz bir ailesiniz. Ama sizin abiniz Türkiye'de ikamet ediyorsa, Avrupa'da adresi yoksa ona yasak, kullanamaz. Biliyorum ya, bir seferden ne olacak, bir şey olmaz, ama sizi öyle bir polis durdurursa, bu kanunu da o biliyorsa size bu cezayı yazabilir. Dikkat edin, bakın. Yani cezalar çok yüksek bu konuda ve arkadaşımın resmen bu konuda başına geldi. Bilmiyordu, bilmemezlik. Taşıtla birlikte giren ve belgelerinde kayıtlı olan parçalarının gümrük idaresinden izin alınmaksızın değiştirilmesi. Diyelim ki arabanız 10-12 senelik, herhangi bir parçalarını değiştireceksiniz. Almanya'dan aldınız, Türkiye'de bulunmadığı için Türkiye'ye gidiyorsunuz. Türkiye'de orada size usta bunları tabii ki daha ucuz yolla Almanya maaşlarına karşılaştırırsan değiştirecek. Değerli izleyiciler, o parçaların vergisini vermeniz lazım. Bildirin. Ben arabamın bu parçalarını Türkiye'ye giriş yapıyorum bunlarla ve Türkiye'de bunlar değiştirilecek. Bir şey söylemezseniz, kontrola çıkarılırsanız, bu parçalar bulunursa ceza yersiniz. Tekrar söylüyorum, arkadaşımın başına geldi ve arkadaşımı da hepiniz tanıyorsunuz. Almanya'dan Orhan Yılmaz klasik arabasından, bilmiyordu, Mercedes'inden üst camın lastiklerini eskidiği için değiştirmek için Türkiye'ye gidiyordu ve sınırda mağdur kaldı. Şimdi bu konuda özür dilerim, bilmiyorum ceza ödemedi mi ama bir şey oldu yani. Gümrükte bir tartışma oldu. Ceza ödedi mi ödemedi bilmiyorum. Lütfen yani kusuruma bakmayın, bilmiyorum, tam söyleyemeyeceğim ama Orhan Yılmaz kendisi Almanya'dan, o da YouTube yapıyor, Sıla videoları yapıyor. Onun kanalına da tabii ki bakabilirsiniz. Değerli izleyiciler, bilhassa başkası arabanızı kullanırsa, bakın, biraz evvel dediğim gibi arabanın değerine bağlı. Size 1/4 ceza kesiyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Bunu bazı arkadaşlar anlamıyor ama bunu neden yapıyorlar? Türkiye'deki zenginler, yoksa siz bu cezayı ufak tutarlarsa, Türkiye'deki zenginler Türkiye'ye araba alıp bu şekilde, ya ne olmuş der, öderim ben o 10-15 bini, sürmeye de devam ederim der. Onun için, bunun önüne çıkabilmeleri için, Türkiye'de bu arabalar satılması için yapılıyor bu. Onun için yani bu cezalar bu kadar yüksek. 1/4'ü 100 bin, 150 bin euroluk arabanın, 200 bin euroluk arabanın, yoksa adam alır bir tane Ferrari 200 bin euroya,
20.000 TL onun için zaten çeyrek parası, öder parayı ve devam eder. Ama 200.000'in 1/4'ünü ödedi mi? 50.000 euro, yani bilmiyorum öyle kolay kolay tekrar yapar mı? Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Bir like verirseniz, tabii ki abone olursanız sevinirim, gurur duyarım değerli izleyiciler. Ve tekrar söylüyorum, bakın unutmayın, lütfen belgelerinizi kontrol edin. Pasaportlarınızın, kimliklerin, ehliyetinin, araba ruhsatı yanınızda mı, sigorta kağıdı var mı? Tarihlerini kontrol edin. Geçen seninki sigorta kağıdından gitmeyin. Bunları lütfen tekrar kontrol edin. Tekrar teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kendinize dikkat edin. Yola çıkacak arkadaşlara şimdiden hayırlı yolculuklar. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın. Benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.